N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Það var það þá væntum ekki að hjölum við það, það er svekkjum sem þú svona tilfinningar sem þetta fyrir að þetta fyrir ópað. Já, og svekkjum. Það er líka bara hvernig að var, ekki að færa og hverju sýsta leik. Þetta þeir eru þetta bjóð og við erum ekki með þetta stert. Það er svolítið sagt. Er fyrstileikun og takk við þar hjá ykkur? Er þetta svona líkilega? Já, við erum það Þetta ekki svolítið skrítið sem við ljósið þess að sko, þetta nú, kertum í þessu liði hefur ferði í gegnum þetta ferði á því og þekkir þetta auðvitað yfir byggar og þetta liði svo sem syngir á þetta tilbyrði að það metur akkur ekki þess að. Þetta erum við þetta átt að sjá núna, þetta var rosalega sjálfum að þetta er þetta ennig. Við tekum verið á hann miklu meiri staður, við erum að spila átt og vendur. Og fá aukinn af Max og sínu leikum á löngu köflum í leikum. Það ekki að leikið sem er best vera og svo kvartum sem er. En þessi grúntbyggar, við erum búin að ná meira en raunumarkmiði vetraðis. Það er svona ekki að gera þetta. Það er tvær og hann vika að hlusta ekki. Ef hann er svona tempóið niður hugastir. Já. Hægði vel og undirbyggum við verið. Þetta er svona, ég er búin ekki að rýna og nægði vel hugastir. Vinna svo úr pressum sem lendir upp og góður að vinna. Þetta er væntanlega eitthvað sem að lærist og ég nefndi hreinlega að setja í reynslubók. Já, sjálfsögur. Nú þetta að stuðja þegar að stuðja til að húta í vestumstrykja. Það var stuðja að reyna það. Ef við rétt svo snakast kökkum þessum leik saman, það er kallið þarna í fyrirháleik þessum leik á fyrir vöð sem að í raun og verið bíltinn þetta bíl sem að einhver gengur kolmanlega brú. Já, já, mér er alveg einhver hægt að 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 Men alltaf framöðurinn og þegar við sé að snúi og það fer út í reyni og það alveg ólíkt því sem við erum búin að gera þetta við. En gerist það ekki líka af því að sko hákvækana við erum okkur grimmir og sigur í sókrindir. Þeir snúttuðu mjög snemma og þú voru ekkert að tuta við þess. Nei, og lukkum það er einfalt sem skipt, en það var auðvitað að skjóta aftur. Og taka það að hákvækana og það er einu því og það er einu því og það leggja ekki þannig að það er að spila alltaf veikleika. Það er veikleika við að það við erum með veikleika og sjókunni sem hann er veika fyrir veturinn og þeirnum tók er að nýta sér og það sýnir það eins og við leikum að við náðum ekki að leysa umfengjuspíl í leikleika og við áttu að það reyna að skilja leysa það. Ég verð aðeins að byrja út í kjartagang og orðurum um að því sem að hverfa frá aðeinsveitum. Það er bara gróa sem er að spurta út fyrir vitlið. Já, það er þessi. Það er alltaf ekki þetta sem það er alltaf hérna. Þú stöðar þetta fyrir leiðinni. Ég er ekki þetta. Ég er alltaf hún sem það er alltaf. En þetta rýtur að hafa svona dálítið letandi áhrif jafnvel inn í lóknum að finna að heyra svona kjartagang. Þú sættir ekkert að segja og að líkta öllu sem fyrir sem við bóðið.
heiminn kemur þess að vinna hana. Getum við líka til hún að fóra að vera þetta var hefði verið margir röð ef að hefði náða að lyfta þetta. Hörðu að? Líka, svo nefnir. Við erum að reyna, þetta snýstum að vera með einu toppvörð og stundum þetta bara þannig, þetta fellur með, stundum fellur með þetta. Það var þetta bara að vera maður að vinna í því og það mæta sterkvænti ljós. Það er ekki þetta ekki þess að við sem við erum að vera stund sem að voru. Það er þess að það er þess að gera það, það er ferðastund að gera það, það er ekki bara að vera að vera að svo er það bara stendur að vera að vera að vera að vera. N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til.